Back me. Sir, may gumalaw. Ayoko nakabuhay. Back me. Back me. Uy, God! Ayoko nakabuhay. Ingay mo. Back me to the highest level. Tawa, Boy Abunda. Boy Abunda, ba't di ka natutuwa sa ginagawa ko? Ray! Miring ayaw akong i-fuck yan, tol. Sumbong bang. Ay! Sorry. Can I blow the job? Go. Okay, can I blow the job? Yung tagal po nila. Happy birthday! You can now blow your job. Nasa-blow ko na. Kiss your job. May pumping thing kaya. Pumping anesthesia. Sakto ko pa. Tinatansya ka na lang ni Anton. Pinipasok mo pa sa singit ko. Juicy pa? Juicy ako na. Linaw. Ay, wag ka. Yan, may prof bet. Lagot ka. Ayun na yung prop po. Lalaki, ma'am. Lalaki pa yung baklat. Hi, ma'am. Shut up!